Bacwn, wyau wedi sgramblo. Derek a'i atgofion wedi dirywio. Am y noson gynt lle arhosodd Bo a'i deulu 40 munud i gael bwrdd gwasanaeth a gweini Curry a reis. Dim pysgod ar ôl. Hufen-iâ dydd Sul yn cynnwys botymau siocledi wedi eu cloddio yn ddwfn yn y gwydr. A'i cloddio. A'i cloddio. Ddwfn yn y gwydr. Yn y gwydr. A minne'r boblogaeth yn gweld trwyddi yn dywyll. Stolen a 20 quid bag from Matalan. I'm afraid you're losing the plot.com. You don't name me. I may sue you. Passport. Check. Health card. Check. Triple check. Tocynnau Eurostar. Gwiriad. Bobsy. Bobsy. Gwiria nhw. Gwiria nhw, Babsy. Ges i banig ar y bws. Bo fi wedi anghofio. Diffodd y straighteners gwallt. O'n i'n dychmygu gorfod gwneud cyhoeddiad ar y bws. Turn it back, turn it back, I've left the straighteners on. Bo fi'n mynd i wneud cyhoeddiad ar y bws i benthyg rhai ar y cwch. I want to borrow some hair straighteners. Fory fydd yn amser dechrau ymestyn ei choesau yn isa, yn is ac yn is yn defnyddio rhubanau er mwyn gwella ei. choesau isa, ei his goesa. Yn vertigo, mae'n 10:04 ac yn 26 gradd yn barod ar y tren a dwi'n rhostio fel rhubanau fluorescent. Dwi'n brostio fatha pheasant. Hi there, offspring. Mae pob peth dwi'n sgwennu yn hwn yn mynd i gael ei chanu i gyfeiliant gitar. Wedi ei tiwnio yn amgenaidd i donfeddu realaeth a'r gwirionedd. Rhufeiniaid 12 yn siarad efo fi, yn cloriannu bob dim dwi'n ei drysori, ond dafad ydw i sy'n dueddol i grwydro. Pam na wnei di ddim sylweddoli? Bronzer, dau liw Mali neu Mia, blusher, highlighter, lip gloss, concealer, not forgetting the lip balm. Oll wedi stacio'n dwt, eyelash curler, i'w gyrlio allan yn lle cyrlio mewn. wedi stacio'n dwt. Yeah. Yeah. Yeah.